Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. May bagong kwento handog nila, pag-asa at saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video
do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtataunin serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, Mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo asin riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo asin riparo. Tigdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's roll. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo, serbisyo asin riparo. Serbisyo asin riparo. Sayang adi, sayang tabi pading randilyonar. Bata aloy na ako day nakakagaw lamang. May Christmas panshoot kami ngunyan dyan sa division. Sayang tabi pa di, ano dapat in-invite mo talaga ako. Medyo pigkakalawang na kita. Kari day na ako tataw magkagaw. Iputok mo na sa natabi ako pa di. Sisay sa indo. Hello! Hi! Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga, Bicolandia. Maray na aga, probinsya ni Albay. Siyudad nin Tabaco, Legazpi, and Ligaw. Saan man sulok po kayo ng mundo. Luzon, Visayas, Mindanao, world. Sa di ka pa Good morning! Magandang umaga po, Sir Marbor, Sir Pertiso, baili mo tabi, Busmar.
So Christmas party kang Tabaco National High School batch 1995. Ano 1995? 1985. Grabe so chacha ni Busmar. Una mo dito ka na ile. Urag bang pala si Busmar magchuro chacha no? Chacha ni Busmar duwang abante, tulong atras. Nagakuha kayang kibailing. Duwang abante, tulong atras. Organize boss, mapaturo daw ko sa imo tabi magsayaw. Ali. Ang aram ko sa nakaya kami ni Pading Randillonar, ang aram isa ng sayaw, duwa. Sweet sa kabiri, sweet sa na. Hindi kami tataw kang atras sa banti. Sigun muan, ang atras mo tulo, ang abante, dua. Good morning, Ma'am Joy Casquejo, Ma'am Mary Grace Caudilla, Merry Christmas. Mga nakantabay-tabi sa tuyang ngunyan, Ma'am Yoli, good morning. Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Riparo ngunyan pong aldaw kita nin Martes. Tama, Tuesday. Petsa 23 na kita kang Disyembre taon 2025. Sabayan po ninyo sa inyong lingkod. Sarang oras kita 7 to 8. Mag-ore-restorya naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana. Sa satuya pong palibot, syempre mga nakakala po yan kan sa inyong lingkod. Apwera po yan kan sa mga pigpapaabot man po nindo digdin mga riparo. Sa tuya po yan tatawa ni serbisyo sa laog kay ning programa. Uy, duman po sa may mga kumplianyo niyan. December 23, maligayang happy birthday. Happy na birthday pa. Belated happy birthday kay Cha Nor Kapus dyan po sa Labnig. Belated happy birthday tabi Cha Nor. Siyempre mga tugang duman po sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan. O dahil nang ganindo paglingawan sa kuyang perming tugon ha. Pagday tabi imbitado, day po magduman. Day po magduman. Pagday tabi imbitado, tama kasupog. Lalong-lalo na ngunya na kaliwat ka na ng mga kuro Christmas party ha. Day po magduman, pagday imbitado. Wala ka man sa listahan ka. Yo! Siring man tabi mga tugang sarupan tugon ko iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Tawara man tabi kibang maingat kan sadiri ta kundi kitaman sana. Naman po sa may mga kamunduan na samuya pong pakikidumamay. Sa may mga kasakitan parahay na po kamo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan. Tasya masana po nakakaaram kaya. Amen! Thank you, Lord! Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na itinaw mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Pakigiya mo tabi kami, Lord, kang samuyang mga gigibuhon. Tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging po sa imo. Patawada kami, Lord, kang samuyang mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami, Lord, marupok nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, patawad. Gabos pa kita. Amen. Asin Ang mga kabayan,
po muna dongling team. Si Mr. Hulbutana tabi ni Ansain do pong servidor asin taga-Riparo. Live na live! Ganyan pong Martes, December 23, 2025 sa Bicol Net TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran yan kan sumuyang General Manager Maestro Neil Adtuon. Kasabay tabi dyan ng bilog na tropa si SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto misa na po. Sir, misa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal tabi ang kidit and bawal man tabi ang ma-stress. Sa mga panahon po tabing ini. Serbisyo Asin Reparo. Good morning kay Sir Edwin Sistina, kay Sir Paul Bibal. Sir Paul, salamat tabi sa suporta, Sir Edwin. Saaga na tabi sa tuyang pamaskong handog. Kang programang ini, saaga na po yan, December 25, 24. Manyang paong taong 2025. Salamat unon ha sa mga nag-share kan sa indang diit na blessings. Although sabi ko na nga ni bagatabi Sir Paul, para riyas kita tios, pero mas may tios pa sa to. Yo. Salamat unon tabi sa mga nagsuporta, nag-share kan sa indang blessings. Pag nagsishare ka bagatabi, padingrandikan sa imong blessings, ang balik ayan, siksik, liglig at umaapaw. Amen! Thank you po! Oy mga tugang, Pasko na. Duwang aldaw na sa natabi, Pasko na. Ano ang plano? Kumusta tabi? Natanggap na lamang nindo sa mga regalo nindo. Sa mga bonus, kumusta? Nagarabot na? Sa mga kawani ng gobyerno ngunyan tabi, Sir Edwin Sistina, Sir Paul, nako, paldo-paldo ngunyan sa mga kawani ng gobyerno, pero indasan ako nakaabot na sa kamot ninda. O dyan sa Banwaan kang Malinaw, Sir Paul, dyan sa LGU Malinaw, kang saron simana, kang biyernes pa, ipininauna ni Mayor Shi, pigtaw na kang LGU Malinaw, so mga bonus, mga incentive kan mga empleyado, poon sa regular, permanent, elected officials, so contract of service, so mga GO, itinauna ang LG Malinaw. Morag sa LG Malinaw. Iyo ang nainot magtaw kan mga benepisyo kan mga empleyado. Very good! So iba day pa natatanggap. Sige pandurulak. Iba sige pandurulak. Pero nga itaw ta. So iba nagdudurulak pa. O dyan sa LG yung Malinaw kay Mayor Shi Kapos B, yan ang maurag kang yan ang maurag kang maray ang iribahanan kang executive tapos legislative. Pag maurag ang pahit, sabi, ang mga bitaw sa mga empleyado pag available ang pundo. Yo,
kaya ilinga po nindo. Last week pa na tao, indasan akon may tada pa. Yan sana nga yan. Naamay man ngayang itinaw, kundi uto baga, nagduman sa bulangan, ubo. Ay napangyari. Oh. Bilangon ta kung piraso nagkakuruakan mga empleyado adi sa mga kawani ng gobyerno, igwang CNA, SRI, may PEI, apira kang so year-end bonus tabi pading randilyo na. Ay pading randi. Gari pasyaran ta ka makipamasko ako sa imo. Gari paldo ka ma. O kumbako, tawan mo sana ako ki susaro bagang kahon kan so sa kuyang kawatan. I-reserve mo ako ki sarong kahon ta kulang na so sa kuyang ano. So piglalag baga duman sa kawatan ko. Pasiguro kita ta baka mga nusaro kay ni madalaw ka sa Bully Fire. Dahil mo manggara ako matios na mahiling mo ako Bully Fire na. Raman mo na sa namaduman ka sa Bully Fire. Hiling mo sa ko kay bandira. Pangyari. Sir Homer Peñalosa, good morning, idol. Para gani si Sir Homer. Masirtiyo ni si Sir Homer sa mga parapula di. Speaking of parapol-rapol na yan, may nag-aarayuta. Nag-iriwal, may nagwawarala. So day imbitado yung palugod so labi-labi. Nga tangayata day ako nang gana sa rapol. Day ka man nga ni o imbitado. Nagduman ka. Iyo pa so labi-labi tabi Tiano. Oy Tianor! Tianor! Good morning tabi Tianor kapos. Sara kay Choed. Birthday pala ni Tianor kasod ma. Birthday pala. Oh, Tianor happy na birthday pa. Si Tianor gani ay man nagugurang ani. Habang si Tianor nagkakaedad lalong nagagayo. Kaya sige mo naman na sip-sip ngaya. Hanggang sige mo ngayon malabana naman. Ilinganin daw si Tianor kapos. Maski kang inot na municipal treasurer yan dyan sa LGU Malinaw. Narugdang kang kagayon. Ngunya na nagkakaedad ni si Tianor na kapos, lalong nagagayon. Bako ngayon tabi, Choed, mata ka na. Dadamay muna naman nga ako. Ay, Choed. Choed, mata ka na. Putunta ka daw. Ilinga si Tianor. Abang baga nagahaloy, sige ang gayo. Handa ka daw yan. Napagyari sa mapa ko. Ala, sige tabi mga tugang ha. Di alas 7:23 na. Uy, aramon ta daw muna ha. Kumuston tan magiging kamugtakan kang panahon. Sabi baga kang pag-asa kasudma sa pitsa 24-25 maluya so amihan. O di nga medyo masilibrar nga kita kang Pasko, medyo okay yo. Sige, konta daw muna linya tabi Tianor kang pag-asa ha. Aramon ta mo nan magiging kamugtakan kang sa tuyang panahon. Sige tabi mga tugang ha. Alas 7:23 na sa tuyang Philippine Standard Time na sa linya ng Pag-asa. Pag-asa, good morning tabi. Pag-asa. Pag-asa, good morning. Good morning. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Martes, December 23, 2025. Wala pa rin naman tayong minomonitor na anumang bagyo or
pressure area sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Sa ngayon, bahagyang humina itong northeast monsoon natin o yung amihan at umiiral dito sa may northern at central Luzon. Dahil na rin sa paghina neto, ay wala tayong umiiral na shear line or nakakaapekto sa anumang parte ng ating bansa. Sa ngayon, meron din tayong easterlies or yung mainit at malinsangan na hangin na nagagaling sa dagat Pasipiko na umiiral naman dito sa nalalabing bahagi ng bansa natin. Para sa magiging panahon natin ngayong araw dito sa Luzon, inaasahan natin makakaranas ng maulap na papawirin na may mga pag-ulan dito sa may Cagayan, Isabela at Aurora. Dulot naman ng easterlies, mataas din ang tsansa ng mga kalat-kalat na pag-ulan dito sa Quezon, pati na rin dito sa may Bicol region. Para naman dito sa may Ilocos region, Cordillera Administrative Region, nalalabing bahagi ng Cagayan Valley, pati na rin ng Central Luzon, makakaranas naman sila ng maaliwalas na panahon, pero asahan din natin yung mga isolated na pag-ambon. Para sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon, magiging maaliwalas naman din ang ating panahon, pero asahan din natin yung mga posibilidad ng init at alinsangan lalo na sa tanghali hanggang hapon na may tsansa ng mga localized thunderstorm pagdating sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura para sa Metro Manila, 23 to 30 degrees Celsius. Lawag, 25 to 29 degrees Celsius. Tugigaraw, 22 to 27 degrees Celsius. Baguio, 16 to 22 degrees Celsius. For Tagaytay, 21 to 28 degrees Celsius. At Legazpi, 24 to 30 degrees Celsius. Para naman dito sa buong Eastern Visayas, pati na rin sa Dinagat Island, Surigao del Norte at Surigao del Sur, mataas din ang tsansa ng sa kanila ng mga kalat-kalat na pag-ulan, dulot naman ito ng easterlies. Para naman dito sa may Palawan, nalalabing bahagi ng Visayas at Mindanao, magiging maaliwalas din ang kanilang panahon, pero yun po, asahan din natin yung init at alinsangan lalo na sa tanghali hanggang hapon na may mataas na tsansa ng mga localized thunderstorm pagdating sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura para sa Kalayaan Islands at Puerto Princesa, 25 to 30 degrees Celsius. Iloilo, 26 to 30 degrees Celsius. Gayon din dito sa may Cebu. Sa may Tacloban naman, 25 to 30 degrees Celsius. Cagayan de Oro, 25 to 31 degrees Celsius. Davao, 25 to 33 degrees Celsius. At Zamboanga, 24 to 33 degrees Celsius. Meron tayong nakataas na gale warning dito sa may Batanes, northern coast ng Cagayan kasama na ang Babuyan Islands at Ilocos Norte. Pinapaalalahanan po natin mga kababayan po natin mangingisda at may mga sasakyan maliit pandagat, delikado po muna pumalaot dito. Ang sunrise mamaya ay 6:17 a.m. at ang sunset mamaya ay 5:33 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga. Moksea sa programang Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sapagkat asin sa pagmata, Salamat tabi Pag-asa. Ayan tabi mga tugang mga kabayan ang magiging kamugtakan ka sa tuyang panahon. Salamat. Thank you Lord. Nagluya so amihan. Ibig sabihin maluya man sa mga pagoran-oran. Pero magdaratabi ki panangga sa oran. Bawal magkasakit ngunyan. At mapasko. Yo. Sige, alas 7:28 na sa tuyang Philippine Standard Time. Pasalamatan tayo muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang ang programang inidara po sa tuya kang MBY Dormitory.
MBY Dormitory, makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madali unsa na yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and the Mariners. O dyan tabi yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghahanap tabi ki dorm boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Ano? MBY Dormitory, your home away from home. Pinapaabot nin Merry Christmas and a Happy New Year po sa Satuya Gabos. Kay Madam Maylene, ingat po. Salamat. Siring man mga tugang ang programang inidaraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bongao, City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo kang Bagong Malinaw. Siyempre yan man dyan si ABC President Cap Art Abela. Sa Capos Bilo Lotto Outlet, salamat. Dyan po yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. Dyan po kamo magtaya sa loto. Bako tabi sa waiting. Adakop kamo kang pulis pag nagtaya kamo sa waiting. Yo! Siring man mga tugang ang programang inidara po sa tuya kang Best Kape Green. May gusto ka sa kuya. Best Kape Green 6-in-1 coffee. Salamat kay Pading Rumi. Kape kita ki Best Kape. Ano ang kuya mo? Yan tabi mga tugang mga kabayan na sa tuyang mga katuwang sa programa. Maraming salamat po. Alas 7:30 na. Mga tugang mga kabayan, day po mabalik po ang programa makalipas lang po ini. Balik eskwela na, tabangan ang sa indong mga aki sa saindang pag-aral. Kaiba ang 21st Century Tutorial and Review Center. Yauna sa Tabaco City ang 21st Century Tutorial and Review Center na makukuha sa RK Commercial Building, Karangahan Boulevard, Bombon, Tabaco City. Para sa beginner na may edad 3 to 5 years old, tatabangan sinda na makano at magbasa, asin magsurat, pati na sa basic numeracy skills bago pa maglaog sa kindergarten. Ang tabayan ang elementary, junior high school, asin senior high school sa saindang basic literacy asin numeracy skills. Kaiba na ang follow-up sa saindang oral daw na pagklase, class assignments, research writing, asin performance tasks. Yaon ang matitibay asin lisensyadong mga maestra asin maestro kan 21st Century Tutorial and Review Center. Hanapon sinda sa RK Commercial Building, Bombon, Tabaco City. Igwaman sindang branch sa TV na makuha sa E. Corteza Building, Tigbi, TV, Albay. O mag-contact sa numerong 0927-341-9219. 21st Century Tutorial and Review Center. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Alas 7:32. Ang sa tuyang Philippine Standard Time oras pong yan dara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory sa Rawis, Legazpi City, open siya. Madali unsa na yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. So dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghanap tabi kidor boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siring man mga tugang ang oras niyan dara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bongao, City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abela. Sabay taman dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet and kang Best Kape Green 6-in-1 coffee. Best Kape Green
Ayan tabi mga tugang, salamat. Balik po kita mga tugang, ako man po gararea sa indong lingkod, Manny Moksaya po ini. Si Mr. Hulbutana tabi, Sir George. Good morning, happy Pasko po sa Gabo. Kay Ma'am Helen Grace, good morning, Merry Christmas. Oy, Martes po kita ngunyan. Petsa 23 na kang bulan na Disyembre taon 2025. Sundo kita alas 8 mga tugang mga kabayan. Kaya ano pa pigalata? Doro derecho na tabi kita. Serbisyo asin reparo. Alas sige tabi mga tugang, alas 7:34 na sa tuyang Philippine Standard Time. Bation ta muna ang sa tuyang mga kawani ng gobyerno. Kumusta tabi? Naglaog na ba sa indong mga ATM? So sa indong mga incentives? Sa mga bonus? Ano tabi? Nagralaog na ba sa ATM? Kasuod may interview ako kay Mayor Ray Bragais. Ang sabi ni Mayor Ray Bragais, sa mga regular, permanent, tapos sa mga elected officials sa LGU Tabaco, ang mareceive ninda ngunya na Pasko 55,000 pesos. 55,000 pesos. Mapapasana all katabi kay ni Pading Randy. Ano nga yata 55,000? So, pigapod na SNA sa tabako, sabi 30,000. So, SRI, 20,000. O di nasa 50 na. Tapos, so, PEI, 5,000 bagay ito. So, 55,000 pesos ang maralaog sa mga ATM kang mga kawani ng gobyerno dyan po sa LGU Tabaco. You go. Very good. Ganyan. Padangog talugod so ayon so ano taki mayore padangog talugod. Padangog da. So mga job order, contract of service, contract of service, job order, makaka-receive man tabi ki 7,000 pesos. Yun. So, malinaw yan, malinaw. Yo. Malinaw yan. Dangogon ta si Mayor. Ayun po, sa mga permanent, regular, and casual, yan po naman dito taon nyo yan, lalaga direkta po yan sa ATM. ATM po yan, na kung saan ang ma-receive po nila is 55,000. Sa ang breakdown kaya, CNA, 30,000, SRI na in-approve ka Malacanang, 20,000, and then igwa pa po PEI na 5,000, kaya 55,000. Kaya tabi, so may mga agumtabi na empleyado ng lokal na gobyerno ng mga permanent, lalo na yun pong mga lalaki, ang ma-receive ka sa indong mga agum is 55,000. Kaya dapat po, intrigan sa inyo na 55,000. Ang anong po ATM? Ang mga ATM po yan. ATM po yan. ATM. Ako tabi, dahil ko aram kung anong klase ang ATM. Dahil ko nahihilig. 55,000 mayor. Ano sa lo? Sa regular? Regular, permanent, and elected official. Elected officials. 5,000 yata garpin na ng cash. Atin na ng gas. ATM ang gabos. Basta yun ang ma-receive. Yan tabi mga tugang mga kabayan si Mayor Ray Bragais kang syudad nin Tabaco. Mga permanent
regular elected officials 55 milyon milyones tuloy 55,000 pesos ang malaog sa sendong mga ATM. Yugo-yugon mo yan. Pero inda kong naglaog na. Ayan ang hapot ngunyan kung rin tabi malaog sa mga ATM. Kan mga empleyado regular, permanent, elected officials kang LGU Tabaco. So mga job order tapos so contract of service igwa man tabi ka mo ki 7,000. So yan sa munisipyo nindo yan payroll yan. Duman ka mo kan makubra ang hapot kung no arin. Tan sabi baga ni Mayor itataungon yan. Ibig sabihin ngunya na simana. Tapas ko na baga sa Huwebes. So kung available bagang pundo taday. Pero ang magayon, haghali tayo dyan sa syudad kan Tabaco, pasiring kita sa Malinaw. Sa Malinaw, nakauron ko man kasud si Primes na Marie Capus. Sa Malinaw palan, iba man, kumbaga sa Malinaw ay sa Tabaco 55K, sa Malinaw 40K sana ang maresibikan mga naresibi na kasi itinao na ka nakaagi pang aldaw kan nakaagi Biyernes naresibi na tabi so mga incentive so mga bonus kang mga empleyado kang LGU Malinaw. Ano nga yaso mga maresibi man naresibi na kan mga empleyada kang Malinaw pati so contract of service so job order igwa oni na saro-saron ta kun sa Tabaco excuse me po kun sa Tabaco 55,000 ang maresibi kan so mga elected officials permanent tapos so mga permanent 55K sa Tabaco, sa Malinaw 40K sana. Tan sabi sa kuya ni Madam Marie Capus, so CNA 20,000. Ay. So CNA 15,000. So CNA 10,000, 20,000 so SRI, tapos so PEI 5,000. So pag pinagsarabay-sabay mo na ini, so kada regular permanent elected officials kang LGU Malinaw igwa man tabi ki 40,000 pesos. Wow. So mga ano yan ha? So mga regular, permanent, tapos mga elected official dyan sa LGU Malinaw. Naitaon na yan tabi, Sir Ruel Tanyola. Naitaon na tabi yan, kanakaagi pang Biyernes. Dyan sa LGU Malinaw. Maurag so LGU Malinaw na inot. Huni, saro pa. Magayon man ang barita para duman sa mga contract of service, tapos job order. Dyan sa LGU Malinaw. Igwa man. City Milman 7K. Naitao naman yan kang LGU Malinaw kan nakaagi pong Biyernes. Wow. Paldo sa mga kawani ng gobyerno kumusta man tabi? O ikatabi si Ruel, may naglog na lamang sa iti mo? Si Ruel? May naglog na lamang sa iti mo. Tako may naglog na. Agdaman lamang ako. Magkapi-kapi lamang kita. Si Ruel? Sir. Agdaman lamang ako. Magkapi-kapi lamang kita. Tapos idot-dot ta so pang rasyosa.
Oh, agdaman lamang ako, may naglog na sa ATM. Mili nga daw tabi nindo sa mga ATM nindo. Sabi baga ni Mayor Ray Bragais, duman sa interview may kasudma, huni nga tabi ang maresibi kan sa indong mga agong. Lalo na ngayon sa mga agong nindong lalaki. Huni nga tabi ang maresibi kan sa indong mga agong na empleyado kang LGU Tabaco, regular, permanent, o kaya elected officials. 55,000 pesos. Ang tugon baga ni Mayor iintriga nindo yang makukuha nindong bonus sa tunay nindong agong. Iintriga nindo ta aram nang kan sindong agong. Nakabalangibog na sa media, na ibarita na ngayon ni Hulbutana. O ano pa man ngayon, aram nang kang agong nindo, kaya so ibang mga empleyado, ikaman ngayon, Mr. Tigbabarita, kaya ngayon. O di naaraman baga ngayon lugod ni Mrs. na igwa akong maresibing arugan. Paano naman niya si Bibilab ko? Sir Ruel, sabi kan sa kuyang amigo na regular employee, ika ngaya tabi ngaya Mr. Hulbutana, kaurag ka ngaya. Nataman niya ako, kano yako, saan asubarita ako? Nakauragong ka ngaya, pag-arog ngaya ka, dahil mo ipagbarita? Dahil mo ngaya ipagbarita? Di bata yako ako, ang pigbabarita ko, baga tama, so totoo. Dahil mo ngaya pagbaritan mga harog gayan, maski totoo. Bata ngaya si Mrs. Sige ngaya dangog sa imo. Dahil ko pa nga ngaya nakakaputan sa pira ko, tighagad na ngaya sa kuya. Ang problema ngaya kaya ni Mr. Hulbutana, paano naman nga si Bibilab? Si Ruel, igwa pala na Bibilab. Kaya ang tugon baga ni Mayor Ray Bragais, mga misis nga ha, so mga agom nindo na empleyado, regular, permanent, elected officials kang LGU Tabaco, 55,000 ang maresibikan sa inyong mga agom. Bantayan na nindo. Dapat iintriga sa indo, iyan kan sa inyong mga agom. Logi si Bibilab. Bibilab, kumusta? Nahiling mo na yan. Bibilab, kumusta? Ano ka kayo ito? Rimate? Day ka na ba? Nahiling mo na yan. Irek man si Bibilab. Sukat nga pa no'y kabus. Burubarita ka naman. Di yung. Sabi din ni Sir Ruel, good morning databi sa mga taga Malinaw. Mapapasana all ka tabi Sir Ruel ta. So LGU Malinaw kan nakagi pang Biyernes itinauna. Di Biyernes 19 itinauna sa mga benepisyo kan mga empleyado, mag-casual, GO, permanent, elected officials, itinauna kan Biyernes. Ang problema, kan Sabado may burulang. Tapos kasunma ay kan Domingo may burulang pa. O indasan ako may tada pa. Indasan ako may tada na ta. Kan Sabado may burulang, dakulong pati so nagburulang. Kan Domingo may burulang. O indasan ako may mga tada pa. O tama, Pasko na magaw. Sa agad ispiras na. O di inta. Marilaman kung kumina na sa bulang. No paano kaya kung daw.
Madali yun baga ang kwarta, baga madali yun maglayog, madamaylin. Madali yun baga ang kwarta minalayog. Ang iba nga ni, minadot sa kamot, binaagi sa kamot, pagkatapos ganda na, pambayad na yan. Sabi ni Sir Ruel, day nga yan makasikrito. Sugat ka nga, pigbabarita mo kaya. Kung minsan nga, sabi niya, magtagabarita ka man nga ki bakong totoo. No. Oni man sana ang sekreto. Oni man sana tabi ang sekreto. Ako, day man ako nagbabarita kung daw kipigbabasihan. Ilingan nindo. Halimbawa, kung bako man yan ang maresibikan mga empleyada, kuyan baga, may source ako, mismong si Mayor Ray ang nagtatarap. Kung medyo sala, kulang sumaresibi nindo, si Mayor Ray Bragais ang sa indong dagitan, bako ako. No. Yo. Di sabi pa ni Mayor Otto maliwanagon. So interview ko kay Mayor Ray. Si Mayor Ray anag sabi kaya bako ako. Tigbarita ko lang pig sabi ni Mayor Ray na huni ang matatanggap kan mga empleyado o 30,000 da so CNA, SRI 20, tapos 5,000 so PEI. Kung ano pa man ang mga ano dyan, bahala na kamo. Basta yan ang sinabi ni Mayor Ray. Yung man ang pigbarita ko. Yo. Dahil daw kapag basulon kung kulang ang maresibi nindo ha. Kulang baga kaya ito? Sige. Di, ano kayo ni? Dakulan nagpapasuruway ngunyan tabi madamay linta. So iba, di siyempre kaliwat kanan baga sa mga Christmas party. Ang problema ugaring kang iba, inda ko daw to tarong na kainan mga pag-uugali siguro kaya customary na kanilang bang tao na kumbaga day man imbitado, talagang minaduruman. Di siyempre yang mga parapol-rapol na yan, may mga parapol-rapol na yan, ang event coordinator kayan, pigahanda niyan tabi si Ruel bago. Di siyempre, halimbawa, uningan mga imbitado ta, nakalista na yan gabos, nakalista na. Ayun, nakalista na yan sa mga imbitado. So expected na so imbitado maarabot. Ang problema, so dahil imbitado, nagralaog. Pagralaog ang dahil imbitado, dahil duman sa programa, dahil duman sa lista. Oo, di na. Kasi siyempre, makasupugon mambaga tabi si Ruel na yao na dyan sa area, itakwil mo pa, na dahi ka man niya imbitado digdi, dahi ka, lumuwas ka. Makasupugon baga di, makasupugon. Ang nasusupog na lugod, iyo so may event. Bako man so, dahi imbitado, yaon. Oo, di na, tabi si Ruel. Pag-abot duman sa mga rapol-rapol, pag-abot duman sa ano, dahi naapod nga nita. Dahi man kairiba. Dahi naapod. Aw tayo pa so nagreklamo nga tangaya taday ako naapod diyan sa parapol na yan. Inay ko po. Iyo pa so nagurag-urag na dai nabunot sa parapol. So dai man imbitado. Iyo pa da so labi-labi. No. Ang matindi pa kay ni tabi si Ruel, so dahil imbitado, Otto, nagsyaron pa. Nagsyaron pa. Napangyari ni. Diyos ko na sana. Ako nga ni, akasudma, may imbitasyon sa kuya, so iba dahi ko na duman. Saro sana na duman ko. Pero dahi man ako nagkakaon. At yan iguana naman na imbitasyon. Hindi sana ako makaduman ako. Kadakol na mga imbitasyon ko, di dahi ko man talaga naduduman.
Kasarong banggi, may nag-imbitar sa ko, importante ho nitong tao, pero dahil ko dinuman. Dahil ko nakaduman. Kangaya, imbitado ka na nga ni ngaya, tapos, ikalugod nga din nagdidigdi. So, dahil nga lugod imbitado ho ni digdi. Yo, di, araw kayo ni, ngaribistado ni si Ruel niya. Okay, araw kayo ni Tabi, di, ngunyan baga Tabi, Pasko, di, so mga pigtatauman kan mga LGU, arog sa tabako, igwaki pamaskong handog baga ang LGU, so mga daypo, nakalista duman sa CBMS, sa census, aday ka mo wag para urag-urag, ngayon, naday ka mo ta, ang pigbasihan kan siyempre, so lista, nahalik man sana dyan sa barangay. Halimbawa, ang nagsisensus baga sa barangay, bako? May nagsisensus sali sa barangay. So barangay ma-submit ki listahan kan mga pamilya-pamilya diyan sa barangay, idadara sa munisipyo. Iyo, kung ano sinubmit ka ng barangay, iyo man ang resibihon kang munisipyo. O ngunyan, pag day ka mo duman kasabay sa lista diyan sa mga munisipyo sa barangay, pag abot duman sa munisipyo, day man ka mo. Iyo, kung halimbawa Tabi yaong kamo sa lista sa barangay, tapos duman sa munisipyo na wala sungaran nindo, ang sabi ni Mayor Ray, bako yan sala kang barangay, kundi sala naman alay ba natin tuyo baka so pag-encode, so pag-type na lampasan so pangaran nindo. So, sabi ni Mayor, tatawan gararay ka mo, pero first come first serve basis na, you know. Kaya pag may nagsisensus diyan sa barangay nindo, magpartisipar ka mo, magpasensus ka mo, tanganing naka-record ka mo sa barangay, tapag arog kaning may mga benepisyo, yan, mabasol ka mo, day ngaya kami tatawan nata, day man baga ngaya kami sininsos. Kan nagsensus mga tugang, wala sa harong, tapos sabo magpasensus, taday abo niya marama na, arog ngaya kayo ng trabaho ko, arog ngaya kayo kami sa pamilya mi, abo ninda. Kaya pag mga araw kayo, maurag-urag. O di, ngunyan, puga-puga na. Pun pa kang Lunes, pig-distribute na. Kan Sabado pa nga ni gari, pig-distribute na sa mga pamaskong handog. Kan mga lokal na gobyerno. So yan dapat ani pagpasalamat nindo. Taigwa ka mo. Igwa ka mo. So iba nga ni dyan na LGU dahil man. Aram mo masa na baga, pag mga saradit na LGU, kulang man ka ng pundo. Tasayin man mangambunar kan so alkalde nindo, na kung tawan ka mo kay pamaskong andog, sayin man makua kipirak. Kung arog sana kan so mga dordar ko lang munisipyo, tapos igwa ki savings, may tataw sa indo. Pero kung dae, abay na ka mo parapiririt. Ta kung igwa, tatawan ka mo. Pero kung arog kaya, sa diyuton man sa natabi ang munisipyo, aram tama na salit man sana, dit man sa natabi kayan ang pundo. So, makaresibi ka mga pamaskong andog, pasalamat tabi ka mo. Tagwa ka mo kay uminabot lamang na blessings, ngunyan tabing Paskong ining taong 2025. Salamatonon otron ko Tabi, salamatonon duman sa mga nagtarabang sa tuya sa Pamaskong Handog 2025. Sa aga na po yan. Eredita na. So ano sana na baro-baro tapag direct dito. At day man kaya ako nagpipirit. So tumao sana, so mag-share man kan sendang blessings. Welcome. Day kita nagpipirit aram tama na grabe ang pagtios mo niyan. Kung ano so na baro-baro ta. Di pag direct dito tama niyo. Salamat unon sa mga nagtarabang. Nag-share kan sendang blessings sa ngunya na taon 2025 Pamaskong Handog. Salamat unon sa indo. Let's sing Merry Christmas and a happy holiday. This season may we never forget the love we have for Jesus.
Let Him be the one to guide us as another new year starts. And may the spirit of Christmas be always in our hearts. Mga tugang igwan na lang po kita kidos minutos bago tabi magalas 8. So sa punto pong ini, Ma'am Shi Maolyo, digdita naman po muna para mentras na tatapuson na sa tuyang programa, ha? Cha Del Chente, good morning, madam. Merry Christmas. Let love like that starlight. Sa pangaran po ni Maestro Neil Adto na sa muya pong GM si SM Sir Tony, sa pangaran man ni Madam Maylin kang MBY Dormitory, So come let kay City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bonggao, City Councilor Renier Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, the name ABC President Cap Art Abela, kaon dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet, asin kang Best Cafe Green 6-in-1 coffee. Yo. Season may we never Salamat ho noon. the love we have. Sa Indo po, gabos. Let Him be the one to Merry Christmas tabi, ha. as another Iringat po sana kita. Yo. start. Param na po muna sa Indong Lingkod. Ako tabi si Manny Moxeya, si Mr. Hulbutana tabi ni. In our hearts. At yan 10 to 11 sa programang Sutama Sana sa 107.7 radyo natin Tabako. Sarabayan Giraray kita dumaan. At yan alas 10 ano. proclaim the name. Param na, adios amigos. Dumo, arigato, bye-bye. Iringat po kita. Let's sing Merry Christmas. Asin Ripa. Happy holiday. This season may we never Horacio Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman, kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.